Masapen in tuni kho Impact TV Kuki Channel na ve jouse keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni kho Chupinthei Talk Show a 41 channa a kihoulimpi diu chu hile gospel singer ahung kipan thah til chule, amin chi mama nungah Thethem Khongsai ahin, tuhin ama jong studio a um tan, amasapen in ama na lem u hitin chule kihoulimna chu ana pan pai jeng u hite. Nungah Thethem, tuni kho na phat mantam tah nahin kaidoh a chulai muna kihoulim thei a nahung jeh in amasapen in achunga kipa thu kahin phong in chule, Impact TV Kuki Channel thalheng in, studio a lemna kahin nei e. Kei jong kakipah e. Ahile kihoulim masangin, nangma chanchin, neokhat nahin seipeh thei dem? Henge. Phat masapen in hitabang phat pha eipeh a Pathen kathangvah in chule tuni nikho a hitabang chan loupi eichansah, Impact TV Kuki Channel producer Pu U Khailun Khongsai ama chunga jong kakipana kaphong in, keima chu hile kamin chu Thethem Khongsai ahin, chule kamin lhing chu Tinneithem Khongsai ahin na. Aban le kapa min chu Letkholun Khongsai ahin, chule kanu chu Tinlhing Khongsai ahin, chule keiho hi ucha mi thum kahiuvin, numei ni le pasal khat kahiuvin, hiche lai lah a dinga chu kei hi alen pen kahin na. Keiho hi ahile, Urangpat Vangkho a pat na kahiuve, chulai kachen u hi. Oh, kipa um lheh jingin ahile tua hi, nanu le napa jong dam nalai ham ti jong neokhat nahin sei thei dem? Henge, Pathen lungset in, Pathen in, nu le pa kangailut tah, kanu le kapa dam in eikoipeh nalai. Oh, kipa um lheh jingin ahile, tuhin, na lekha simna lama, naneo a pat a hoilai school a nahung kai a, ahiloule class ijat chan nahin sim, tua ipi nasim ti ho jong chu neokhat nahin sei thei dem? Henge, kei hi, kaneo a hin mun dang dang a jong chun kai khat deh pon, keiho langa Emmanuel School kiti a khun class 2 a pat in 7 chan hin kana simin, abanin class 8 le 9 hi, Jaingangpokpi Bazar mama Holy Trinity kiti Catholic School a hin kana simin, abanin class 10 chu Emmanuel mama a kale sim kit in na. Aban hichu kahin chai chun class 11 le 12 hi Ananda Singh a khun kahin simin, abanin BA hi ahi ahile, Biramangol College Sawombung a kahin chai ti di. Ahile, BA nachai a chu nangah hitam, aban ipi nasim be ham ti jong chu neokhat nahin sei dem? Lekha sim lang hi BA kahin chai a hi tu tadi dinmun a hi aban kabol be lou ti di dan hitai. Ahile kipa um in, lekha simna lama jong chu BA chu, alhangpi a sei dinga chu, eiho dinga chu aphaset hitai na. Hichan gei nahin sim thei a, tua lasah lama nahin boipi jong chu asetna umpon, nachunga avelin kipa thu kahin sei in, ahile, tuhin naneo lai hinkhoa lasah nahung kipeh masanga na. Chulai hinkhoa chu itobang hinkho nana man am ahiloule lasah lama hi naneo lai a pat nana thanop hitam ti jong chu aneokhat nahin sei thei dem? Henge. Kaneo a pat a hin kei hi thanopna tile thil dang dang jong hi achom in kanei deh pon. Kaneo a pat a hi lasah hi kahung thanom e ti mai ding ahi na. Ahile, naneo a pat nahung thanop ma hi, ipi ti hung kipei lele a na, lasah lama hi nahung lutna, ipi ti, album ho nahin sem a, singer khat chu nahung hidoh ham ti jong chu neokhat thusim chu nahin sei thei dem? Henge, kakipah e. Hiche hi kaneo a hi, kei hi, mi jachat se tah kahin na. Kajachat se dan chu, mi hin kajachat se e ti jongle, kei hi kaval dehset in jachat se tah kahin, ahivangin lasah hi kana thanom mama jingin, khosunga hin, hin seisao tadi leng. Khosung dunga lasah jong hi kaneo lai a hin, kachangin jong kana sa ngam pon na, kathanop lheh vang chun, kanu neo te ho, ka u te ho hin eikaihoi uvin, kathanop dan chu avet uva ahile, ei chu, amahon eikaihoi uvin, houin dunga gasah ding ati teng jongle, kajil jiuvin, in a hi kajil jiuva ahile, in a hi a-o hi ahat pen a kapan ji hin na. Ahinla, kana jachat se dan chu, houin dunga kahin sah teng uleh ka-o hi akihedoh ji tapon, hiche hin kanu neo te ho hin eidai jiuvin. Lasah la na thanom mama jingin hichun in a kisah teng le nang o bou hi jing, mi lah hi teng le na-o gingdoh pai ding totna jong eina nei jiuvin na. Ahinla, Pathen in mihemte hi talent khat cheh apen na. Hichun kei jong imalou pen hijongle Pathen in eipeh hi ama vahchoina ding talent eipeh e ti hi kichen tah in kamudoh e. Ajeh chu, jachatna tampi, jachat setna tampi kanei vangin, Pathen in phatthei eihin boh in ahile, hiti chun kahung che chen ahile, kachang dungin jong kahin sa thei tan na. Khosung dung ahilouva le khovel dung hiti chun, kahin sa in hiti chun kahung um in. Abanin, tuni chana hi mi hetthei tile, mi khat le ni hetthei chu kahung hi ahin na. Aban le hiche hi, kana thanop lheh vang chun inchen hi neilou genthei kahi jeh u chun, ga sepdoh vah thei hi ahithei pon na. Kei jong hin kanu le kapa koma hin kana kiphin jingin Pathen vahchoi la sah hi miho het dingin, miho anga hin Pathen vahchoi la te ho hi kasahdoh nom e miho het hin tin kana kiphin jingin ahile. Ahinla insunga chu, service nei insung nomte kahilou jeh u chun kanu le kapa jong chun eingaikhoh maman ahivang chun la upai nei lhon pon na. Ahinle phat hung che chen ahile hiti chun kasei jing phat in chule Pathen lungset jal chun khosung ahin chule, mun chom chom khovel dung ho mi ngailut hi kahung chang thei tan ahile hiche a chun kanu le kapa jongin o hichana hi eiho ima kihi hijongle Pathen in phatthei eiboh nau ahile ti hin ahin gelkhoh lhon in na. Hiti chun O, chubanga nathanop ma ahile, nang jong Pathen vahchoi khat nahi jeh chun, sum le pai hi kihol intin, midang koma jong seipou te na, sponsor ho hi midang koma jong seipou tin, kei le, kanu hin asei in, kei le napan kahol lhon ding, apa hi henlang ipi hijongle khat beh vang hin kasepdoh sah thei lhon ding atin na. Hiti chun hin sei hin le, Kakipah mama jing, kalungthim a hin Pathen kathangvah in, chule tuni nikho in kangailut tah kanu le kapa jong Pathen in phatthei aboh in, amanin jong kalunggel eihetthempeh lhon jeh in kakipah in na. Aban le hiche sum le pai lang chu thil chom in aum kit tan, numei chapang khangdong akihi jeh chun, eiga lhei lei le ding hi ahah jin na. Hiche jeh chun, kei dinga tahsa a pen dola sei dingin kapu ahin, Kaineo Touthang hi na. Ama jong hi lasa mama ahin. Chule ama hi tua hi Tamil Nadu a hi Bible jil khat jong, MTh sim khat jong ahin. Ama hin, phone a hin kakihou ji lhon in na. Ama hi ka line hun chu thakhat ana ti kiti ding ham na. Ama hi lasa jong thanom thusei langa jong ana kipe ahi jeh chun eigelkhoh mama jing phone a hin kakihou ji lhon. He pu, hiti hin la ho hi, kasadoh nom in sum le pai hi na, kei dinga kanu le kapa chu ama dia ni le gang hitan na. Nani le gang in ei, bolpeh jongle, alhai le vah le hi eiboipi ding la umpon katin hiti hin kasei jingin ahile na. Ama hin eihin gelkhoh in, suti na, ahung kah a hin, phone hin bol tan ahile, in a um a hin, la khum ding nati chu ichan naphah hitam ti ho hin dong in kei jong hin, kahet ahi e he pu, chi le vah le ho boi in ga kipatdoh jing ding hin numei chapang din ahah e kati le ama jong ana hethem tan na, suti kahung petpet a hi ikhum doh diu ahi ati hin ama hin, in langa hi keiho in langa hi hung jing ahitai na. Hung a hiche a hi la hi nikhat nini hi kajil lhon na, ama jaona a hi kajil lhon in, abanin, hiche chu kahin jil jou lhon chun studio a, aga record chan gei a aman eiboipi. Aban le record gu hitalou a shooting chan gei, achai chan gei a aman eiboipi hin kakipah mama jingin Pathen in kei dinga kapu na, eingailu thei tah, eikithopi thei tah, eipe hi kakipah mama jingin ama chunga jong, Pathen in phatthei boh hen ti kaseidoh nom in na. Kipah lheh jingin ahile, first album hitan tina tua nahin sei chu album. Naneo laiya nathanopna khat, nahung letna album khat semdoh thei chan gei a, nathusim nahin sei chu. Lungset jong um lheh jingin, chule, kipapi jong na um lheh jingin. Hiche chunga nahin kithopi ho jouse chunga jong kipa thu seinom umin. Ahile, tuhin tua lasa khat chu nahung hitan ahile, chin, na lasah masang ahilouleh, tuchan geiya singer khat nahina ahi, lasahna lam ho ahi, kitetna ho na, competition ho tabang, nahung jao kha tam ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Kakipah e. Hiche laiya hin, henge kitetna khat a hin kana jao e. 2013 a hin, KUGA na, Kuki Gospel Artist Association, mo kiloikhomna a hin Pathen Thilpeh kiti in khat ana um in na. Hiche laiya chun kana pangin Pathen jal chun kei jong top four chan kana lhung e. Kipah um lheh jengin, kitetna a top four chan nana lhun thei hile chun, lasa lah a chu athem loi vang chu nahi e ti thei tan tin na. Ahile kipah um lheh jengin ahile, lasa khat hina ahi, angaicha hi, eihon solfa na, eiho a chu solfa hi jeng in, Kol ho a chu sa re ga ma pa ti ho tabang ajil jiu in ahile, nangin lasa khat hina a chu, solfa langa hi hetna nanei am hilou le, nana jil kha am ti jong chu neo khat nahin sei thei dem? Solfa hi, kahet lou ti di hi jeng e na, jilna a hin, kaneo lai a vang hin, kakho uva hin, khatvei nivei chu training ana um in na. Ahinla, keiho neocha kahi jeh u chun asuhsa tile, hoitah a kahet tapon na. Jilna a hi kajao lou, kahet lou ti di hi jeng. Ho de he na, eiho a hi ilhahsam nau ti tau ti na, chi hi atamjo ahin, la isah vang uva hi solfa helou itam uvin hijongle, solfa helou a hitia hi sahdoh thei u le chun solfa hin heleu hen chun in nasat cheh diu ahin na, hijeh chun, solfa jong hi, nahin jil a, nahung thep tei di jong kinep um in. Ahile tuchan gei a hi, la ijat nahin sahdoh a, chule album ijat nahin boldoh tam ti jong chu neo khat nahin sei thei dem? Tuchan gei a hi album hi kachang a ding hin first step khat bou ahi nalai in na, ningkum last 2017 June a chun khat kana release in hichu, Aloupi Ngei Pakai Nei Ngailutna ahi in na. Hiche masanga chun, group a khat in kaloi ho toh na, Chaga le Genthei te Pathen tin khat kana bol uvin 2014 chu ahin hitan na. Abanin hiche jou chun, ningkum a kachang a khat kahin bol in, abanin tukum chun, Kathing Cross Volume 2 kiti na, Brother T Lalneo Khongsai ama produce hina noiya kahin bol u ahin, hiche a toh chun kana jaovin album hi thum ahin kana jaovin collection chai jong le na, kachang a chu khat ana hin. Hiche a hi la hi kaga gel dan a hi la hi 20 ho vel hin na, nalai inte. La 20 ho vel nahin sahdoh in, chule album li nachang a khat hijongle li ho tabang nahung jao tai na. Ahile hiche a, nachang a album nabol pa hi henlang mi a nabol, mi a najao khom u hijongle hiche ho a chu koi koi producer, koi koi direction noiya nahin bol ham ti jong chu neo khat nahin sei thei dem? Hiche lai a hin, adang a keima kachang a toh chun amasa chu ahile, keiho la a kaloi ho toh na hiti chun kana bol bol a chom beh jong chun aum deh pon. Ahinla Kathing Cross Volume 2 a hin tunia hiche lai a Impact TV Kuki Channel producer pu na, U Khailun Khongsai hin ama hin direction ana pe ahi. Kipa um lheh jeng in. Tua Pu Khailun ati chu, chulai Impact TV Kuki Channel producer pa hin chule, ama hin gospel hihen lang, love song lang, pop song lang hijongle direction abol keu hilouvin actor jong ahin ti jong chu mipi ho koma, kahin seidoh nom ahi. Ahile tuhin ikihouna ga ban jom le hen, la hijat 20 tabang nahin sahdoh na a chule, album li tabang nahin boldoh na ahi tuchan a hi, min nangma lasah lah a hi ipi la chu ngainom pen inte tia nagel am ti jong chu nahin sei thei ding ham? Keima ga gel dan in vang hi, la khat hi official video a kabol u khat aum in na. Hiche vang hi album a jao lou ahin na. Hiche hi, eiho ga sei dinga chu kum thah la ti di hitan na. Solam Kolni kiti khat hi. Hiche hi, tua kasei U Khailun na, ama direction hina noiya kana bol u ahin. Hiche hi kaga gel dan hin mipi hon angaisang pen inte tin kagel e kei. Ahile hiche Solam Kolni na. Hiche la hi mipin angaisang thei le chun angai tei ding katahsan in hiche chu, hiche la chu lungset tah chomkhat nahin sahpeh thei diu ham? Henge. Solam Kolni ahung kikeuvin, jingdam lengpal kho chanin, Khaiye tol sung lom gol hung kondoh un. Tunin kum thah kipapiu te. Solam Kolni ahung kikeuvin, jingdam lengpal kho chanin, Khaiye tol sung lom gol hung kondoh un. Telaba punsi, solaba punsi, pisin jarina khuya loupi ka hinkho hung lhung ho hin, kipana'n eidimsah e, Leng Jesu. O, aloupi nge Pakai nei ngailutna. Van laltouna hin dalha. Neh le tui in asuhmang theilouna, chana phet banga aguhmang theilouna, vana nagou kholin, nagou umna a, malai pi le pute lun khong bang cha. Tunin khangthah eihon, eihon. Zion gam nom mithengte lenna. Ka ngai ngei e, chung gam nom chu. Vannoi huhhing dingin Christa ahung peng ta. Van laltouna ahin dalha, neosa in thisan lu, o thisan lu, aloupi e kei dingin thisan. Chule lai a pahcha sa chun chun, muchi chi vo in asem a. Vet nom nom a apah ji bangin, ka nam mite pah khom ute. Ngailut Pathen, min ngai chungnung, ken sa choi ding, ka dam sunga. Leilung ngaina, sapsetna gam ahin, nitin lhepna, meipi a jinge. Vannoi nitin thilsoh ho, ka ngaito ka vet le. Phat umdan le mihemte hindan hin. Vannoi chitin namtin dingin ahung penge. Genthei hesohna jouse thoin. Tun Thethem Khongsai in asah video clip, ala sah video clip chomkhat cheh nei ve tauvin, tuhin ama toh kihoulimna ana ban jom u hite. Ahile Them, hiche video clip i vet masanga la nahin sah min jong angaisang nge tia nagel. Hiche la Solam Colony hi kon asem a, ahilouleh kon tune ahin sem a na ti ho. Hiche la chungchang a hin boipi ho nahin minphah thei dem? Hiche la hi PH Thangkhanlar Mate akiti in na. Aman ahin sem a, Hemin Baite toh hin kana sah khom lhon ahin. Chule hiche hi S Haopu Kipgen Tuibong a na kana record u ahin. Hiche lai kasei ma bang chun videographer hi Pu Lamgin Dimngal ahin. Chule direction hi U Khailun Khongsai ama ahi. Oh. Kipa um lheh jengin ahile, tuhin la nahin bol, la nahin sahna ahi, insung mi tia kona, mi abang khat chu la sah ding ahilouleh, thil khat abol got le chun insung mi tia konin khamgahna tobang aum jin na. Ahile nanga hi insung mi tia kona panpina ichan geiya namu am ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Henge, kakipah e. Kei hi kanu le kapa ahilou ahile ka u te, ka nao te, ka pi le ka pu te ho chan gei in jong na ei support uve kati nom e na. Ajeh chu amahon ei support lou uva ahile, kei chu thanom lheh jong nang kabol doh jou lou ding ahin na. Hiche hin ei support papa uve kati nom e na. Kipa um lheh jengin nang jong na thanopna khat a insung miten na support ahilouleh na kithopi, na kipapi chu nangma dinga na thahatna pang tei ding ahin, hijeh chun na insung mite jong alunglen uvin kipa um lheh jengin. Ahile, tuhin lasa khat chu nahi nan ahijongle, mihem khat chu thanopna jat chom chom kinei ji ahin na. Lasa tilou a nangma na thanopna neokhat nahin seipeh thei diu ham? Thanopna tile, hitia hi gasei thei ding jong chu kahe behseh pon, mona lasa hi hijeng hi ka thanopna pen jong chu. Lam kiti ho, La ngai kiti ho na thanom dem? Lam kiti le na, hiche Sunday school dunga chapang ho toh na. Action la ho ga lam thei henge ka thanom nai. Sunday school ho a na, kan bol jing khat jong ahi. Kipa um lheh jengin ahile, lasa khat nahi na ahi, lasahna lam ahi. English ho hihen lang, Hindi ho hihen lang ahilou le, eimi ho ahilou le, hiche ho lah a chun khat khat lheng te na. Chu lah a chu khat khat lhen di hile, koi na lheng dem? Eimi lah a kan sei masat di na. Eimi lah a hin henge mihem lasa ho chun thepna nei jeh a, thepna khat cheh nei jeh a chun na asah chu hin tin, hijongle tua chu nangin na ngaisang pen ahilou le khat ga lhen di nati jeh chun ken jong eiho ei Kuki society sunga dingin, U Lalparjo Sanate hi na, ka ngaisang mama jing e. Ban le, ahile, Manipuri a jong jaosah te na, Manipuri a koi na ngaisang pen? Manipuri a hi, masanga chu kana ha ngai vanga tua hi la ho hi ka ha ngai lou jeh chun, hiche chi ti chu ka sei thei deh pon na. Hijongle masa khat a hin Mandakini ka ngaisang e. Mandakini na. Adang ho vang chu hile ka ha vet kha lou jin ka het ahi. English a na ngaisang um am le? English a ka ngaisang a um di he ka ha ngai lou jin. Ako di he na, eiho lah a, Manipuri toh Kuki, ei Kuki sunga chu, chu chu na ngaisang ahi tan ahile, nam sung ngailu khat chu, gam sung ngailu khat chu ti thei na hin na. Midang ho la ha ngai lou a, ei sunga dinga na ha ngai e ti chu kimudoh thei in ahile, lasa khat hina ahi mun chom chom a chu, ache jiu ve na, ache jiu ve ti tau te hilou, na che jiu ve. Hiche ho lah a hi nang jong hi, Manipur sung ti talou a hilou le gam dang dang a lasa na che kha tam chong chu neo khat nin sei thei dem? Lasa hi jong ahung kipan til kihi in na. Mun chom chom a jong chun kiche na hijongle outside Manipur a ga sei dingin Nagaland a, Gaspani na, KBS Center Church mun a hin, khatvei ka ga kimang uvin na, Evangelist Pu Thangboi Touthang toh na. Hiche chu hung hi di dan ahi outside Manipur a ka che na hi. Oh. Akipan til na hi nalai in, aban ban a jong tampi hung di tahsan um in na. Ahile, lasa khat hina ahi, ipi hi lasa khat hinkho a hi ipi hi anom pen e, ahilou le kipana thei pen ahi tia na gel am, nangma gel dan a? Lasa khat hina kipana thei pen. Nopna sah pen ti di dan e tina. Nopsah pen ti le na. Keima ga gel dan in keima jong gospel singer khat chu ka hi tan na. Hijeh chun anopna pen ti le, mun tin le gam tin a hi i ga che teng ahile, nu le pa te ho, midang dang ho jong chun na, he, mai Pathen vahchoi lasa a kimang ahi ti le chun, ngailutna hi ei nei uvin na, ngailutna hi ei nei ji teng ule chu chu ka kipana pen hin na, lunglhaina pen jong ahi ka ti nom e. Hitabang ma chu mihem khat chun nopsahna um le chun gentheina jong um te hin na. Tua na nopsahna na hin sei tan ahile, lasa khat hina a chu gentheina jong na to te di hin chu chu na gentheina chu ipi khu genthei um pen e tia na gel am lasa khat hina a? Lasa khat hina jal a hi, kei chu ga sei dingin amin thang mong mong jong chu ka hi nai pon na, ahung kipan til chu ka hi in hijongle ka ga gel a hin, kei chung ti talou lasa dang ho chunga jong ka mudol hin, mi ho hin, iti ham phone dung, WhatsApp, Facebook dung ahilou ahile na, atah a hijongle, ga kimu a, ga houlimpi ahilou ahile, ei chu, mihem chu kichamkim jou lou ahin na. Iham tia khat chun ahin houpi ji teng le, ei chu i boi kan ham khat ana um kha jin na. Chua chu i ga reply va lou ham, i ga houpi va lou ham ahile, lasa khat ka hi e, Pathen, adih a Pathen vahchoi lasa khat ka hi e tin, akihisah e, adu da ti le, ipi ham thil lam chom chom hin agel kha jiuvin na. Hiche ho hi ha pen in ti tia ka gel e, kei ti talou midang ho dinga jong na. Hijong hi di he na, lasa khat hina chu na boi jing diu hin, mun tina na che le diu hin. Chu tabanga chu, mipi te ho koma ka hin temna nom chu, lasa ho ahilou le artist ho i nei ho hi, aboi kan u jong tampi um ji di hin, i hon ngailut jal a i hou uva, in donbut va lou phat u le, houset ahilou le, mudana thil jat jat sei ho hi bol pou tin, hethem jou te tia chu vel a mipi ho ka hin tem kit ahi. Ahile, tu hin lasa khat na hin nang jong hi, ahile, na hethem te di hin lasa khat hina ahi, athupi pen gun na, dan chu quality na, chi lasa khat hina ahi ipi athupi e tia na gel am? Lasa khat hina a hi, neh le chah langa kitup angai e ti hi ken kagel thupi pen e. Neh le chah lama na. Neh le chah lama kitup ding nati hi neokhat nahin thei chen kati dan chu, lasa khat kiti hi mi jat dang ho khun na. O semna jong na. Min ajat jat nei hin, ahinla eiho eimi sunga hi, hichu chu kinei jou lou ahin na. Inei jou lou jeh uva chu eiho hin, i o, isah theina kham kham beh uva hi neh le chah tile nisa ho ga ti ding na. Ju le sa ho a lop lou ding na. Neh le chah theng theng hi neh a hi di ti hi kadei e, chutah le aban le, chuchu lampi chom khat ahitan, tahsa lama, lhagao lama gasei ding chun Pathen vahchoi la sa khat hi ahile, amasapen a penthahna nei ngai e ti hi keima gel dan a. Kipa um lheh jengin, neh le chah chu ikitim them le chun i o jong chu ahina banga chu um sot ding na. Kipa um lheh jengin, lasa hon jong chuchu akimel cheh diu katahsan in na, tua hung thanom hon jong. Ahile, lasa khat nahina ahi, tuchan a hi kin hoa nache lena ahi, hoilai kin a nache chu nopsa nasah pen em ti jong chu, nanopsah pen na khat um le neokhat nahin sei thei dem? Lasa kachena ahi, Pathen jal chun ichena jouse ahin mi ngailut akichangin na. Anop thei soh kei kati e, hiche laiya kachena chu anop pen e ti ding, lhendoh ding kahe ding ahi. Anom thei soh kei ti. Kipa um lheh jengin, lasahna jousea nachena hoa nom nasah chu mi vangpha nahi nalai na. Ahile, tuchan gei a hi nang jong nungah khat nahi na. Tua hi kingaipi, kilungsetpi nanei tam ahilou le, itobang mi ji dinga na, ji dinga itobang mi nanei am ti, nadei am ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Hiche ahi, kilungsetpi dongma tile tu petna vang hin kanei lou ti ding hin na. Kanei pon ahin kaji ding ahin amasapen in Pathen hemi, Pathen a kitahna. Ajeh chu ei jong Pathen thua kimangcha kihi jeh in na. Iji ding khat chun ei ilhahsamna kom jongle eihin tilkhou thei ding, eihin kaihoi thei ding. Adehset a Pathen hemi, eingailu thei ding na. Kadei, chuchu kadeipi pen ahi. Mipi hon ijaovin adeh a gollhang hon tua hi Thethem Khongsai hi kilungsetpi anei lou lai hin, chule aman adei dan mi jong chu ahin sei in, Thethem Khongsai toh hinkhoa dingin jin kadei e nati le, Pathen hemi nahi ngai in, chule napenthah ngai in, nahetthem jing ngai e ti jong chu mipi ho adeh a gollhang ho koma kahin temna nom ahi e. Ahile tuhin eikihoulimna ana banjom hitin, eiho nam sunga hi lasahna lama hi, lasa chu itam lheh jeng uvin na. Hijongle tuchan geiya hi ama khu lasah jal in ahoudoh in, akivahdoh tai ti jong hi aum behseh naipon na. Ahile, hiche hi nangma gel dan a ipi jeh pen tah hinte tia nagel am? Hiche hi phat masa a mihon jong ana sei jing ding ahin na. Kei lunggel in, hiche hi, eimite hi, Kukite hi, alhom hitapouvin na, itam tho hitan hiche a hi, ikitosot to lou jeh u hi kati nom in na. Ipi jeh inem iti ahile, hiche a chu lasa hi tam jongle, ami jong hi itam phat uva hi na. Kitosot to henlang mi khat in album ahin bol ham, Pathen vahchoi la ahin sah ham hi ahile na. Kitosot to le hin kivahna thei hiding ahin na. Athupi pen a chu, ikitosot to louva marketing hi na, ahoilou jeh pen ahi kati nom e. Ahile, hiche marketing chu kitosot to lou jeh uva bou hi ham ahiloule ajeh dang dang jong? Chuchu, keima ga gel dan in na. Hiche hi, tua, ikitosot to lou nau chu apipen ahin na. Marketing chu ahung hoi teng ahile mi chu acham lou a na, khangtou jing ahin na. Tua jat, Manipur sung gel a jong mi dang dang ho hi ga vet ahile mi kitosot to in na. Eiho hin, iti sei ding ham, mi khat hi ahung minthan got teng ahile, ga jop, tosot tah sanga suhnem na, dem, seisetna ding hol kiti hi itam uvin na. Ikilungto lou jeh u hi kati nom pen. Ei, mong mong in a. Tua nahin sei banga chu kitosot to lou chu, abulpi pen chu ahiloule, alhangpi a sei dinga chu chu ahi vanga chu. Kitosot to lou chu ipi po ham tile, umdan chu cassette ho nahin sem mu tobanga jong hi, choh sanga chu mi koma dubbing kibol a vet ti ho tabang jong chu kitosot louvin apoh hin na. Chi alhangpi a nahin sei chu, chi chu ahi jengin ahile, tua hi ipi, eiho lama hi, lasah langa hi, tuchan geiya hi, i condition hi, equality u tile, ila ho hi na, mi a toh ga tekah dinga chu ngai thei e nati am hiloule, chi sanga ipi sem hoi be thei um nalai e tia nangma gel dan, lasa khat hina na, nahin sei thei ding. Hichi hi mi sangin anem mong e jong kati thei pon na, asang e jong kati thei pon, Manipur a gasei dinga chu agam neite na, Meitei te ban chat a chu ihi thou uvin na. Hichi langa hin inem dih uve jong kati thei hi e. Inem lou na, ila ho jong ngai thei thou na. Jong angai thei e, ajeh chu eiho la hi mun danga iche teng jongle iloi ipai jat dang khat le ni tong kikivop min na. Nangho la hi apao kahet lou vangin angai e ati hi mi atam in na. Ipao hi la a ngai ham, ngai ham la kahe hin na. Kaha jai. Ahi mong mong e na, tua ichen khompi ho, Meitei hen lang, Naga hen lang koi hijongle, eiho la hi mun khat a iga chena, ihet phah louna gam khat a iga che jongle, ana lha jiu hin na, chu lunglet jong um chom chom in kipa um lheh jengin chu ho hi, nangho lasa ho jal ti tau te na, nangho jal ahin hijeh chun, nang chilai a kakoma nom pet nahi jeh in nachunga kipa thu kahin sei in. Ahile, tuhin abanchal kit le hen, Kuki nam sunga lasah langa hung thanom ho, tua hung khangthah til ho, chapang ho ti tau te na. Amaho koma chu, nangma lasa khat hina a chu, lasa hung thanom ho dinga hi, lasa khat hung hina dinga hi, ipi ipi ngaicha um hiloule, hetlou a kho naseipeh nom um le, nahin sei thei. Kakipah e. Kei chu a senior mong mong jong chu kahi lou lai jeh chun. Sei ding jong chu kiphat lam um in ahijongle nahin sei tah jeh chun kalunggel neo khat hin sei ing kating na. Eimite hi lasah lama hin ikhangtou lheh jeng uvin na, gati dingin, population toh eimi lasa jat hi min tohna jong asei jin na, lasa them khat ahung dindoh ahile athem sang an ti tabang ahin. Hiche ahin hahsatna tampi um jongle, eiho hi ajou a kasei banga chu akidomto lou te chu ihiuvin na. Hijongle, adehsetna Pathen vahchoina lasa lama hung kipe ho na dinga hi, hiche hi lungneo pou hitin, phatah in pang u hitin na. Eiho jong chu nam sung jem hoi khat ihiuvin na. Hijeh chun thanom tah in pang u hitin, inam sung u hi tua sangin jem hoi jou hite kati nom in ahi. Kipa um lheh jengin nathumop chu ahung khangthah til hon ana kimelchih diu katahsan in ahile tua hi kihouna jong ana sot jep tan, chomkhat break in la hite. Tuhin Thethem Khongsai toh kihoulimnau chu break chomkhat ana lau hite. Juthem Khongsai toh kihoulimnau chu break chomkhat in alauvin, tuhin kihoulimna ana banjom kit u hite. Ahile Them, break jouvin hiche lai studio muna kahin lem kit e. Ka kipah e, ka. Ahile, i kihoulimna ana banjom kit hitin, chule, amasa akipatna langa ihin sei chu hin vel phoh kit lehen. Album khat sem dinga nahung kigot laitah ahi, na kigot dan hi, ahilouleh, na o langa hihen lang na, ahilouleh, sum le pai lama na kigot dan vang chu nahin seitan. Na o lama ti taute na, o training iti nahin bol lam ahilouleh, ipi ti kigotna nahin nei em ti neokhat nahin sei thei dem? Henge ka kipah e. Hiche a hi o langa hi training hi kanei kha hih beh jingin na. Kanei kha lou lut lut na chu, ka inkote ho, ka pi le ka pu te ho khun asei jiuvin, totna jong einei jiuvin. Mi lasa khat chu phat simin la asa in, practice hong anei ji bou me nang la kasa ka thanom in atin ahivangin, na ki practice na jong kamu kha hih beh ati. Totna jong einei jiuvin na. Hiche ho langa hin practice ti ho hi kanei kha poi. Nanei lou na. Hiche kahin doh lona chu, lasa tamjo hi ahilouleh, themkhat hi na ken kahet ho hi. Album ho, cassette ho asem ding teng le, adehset in thinglhang lang jep a um ho khu, vadung ho a che jiuvin, apeng jiuvin na, o asem jiuvin hiti ho jeh a vang chu ken kabol kha hih beh. Na bol kha lou na. Hiche ho toh bol kha lou a, direct a, la nahin khum jeng a, la nahin sah jeng chu na them mama e ti thei ahitai na. Ahile, avelin, na chunga kipa thu kahin sei kit in. Ahile, mabana lasahna lama hin a, lasah khat nahina a chu tua hi nang a di hilou hin, nahung kipat til til hin na. Itobang bang ipi ipi tohgon nanei em ti chu neokhat nahin sei thei dem? Henge. Tua kasei banga chu album hi ahung kibol got teng le la khat sahna jong hi sum kholang pehpeh lut ahi in na. Kasei bang chun insung, inchen nomtah a cheng kahi lou jeh u chun na, sum le pai langa jong hin hahsatna kanei in, khat jong chu ana na a kana boldoh ahin na. Kei ding vang hin sum le pai langa hi gel a hile ahahsa lheh jeng. Hijongle Pathen in pha asah a na. Pathen in phatthei, Pathen chu thil jouse bol thei ahin, ahithei lou ding jong ahisah thei na. Ahisa ding jong chu ahimosah thei ahin na, hi ahivangin kei chun kakinem in na. Hiche a hin keima gel dan hin abana hin, tuta di ding vang chun apetpet a bol ding vang kakigong pon na. Hijongle ol ol a hi hin bol a, second step ho hi kibol thei ahile aban le collection ho dunga hin na. Tu jong hin collection ho a hin kajaovin tu maban a hi release ti khat jong kanei in na. Hiche a hi themthem in hung kijaovin tin hiti hin neo neo in hung kichal in hen ti hi keima lunggel ahi. Kipa um lheh jing e, lasa khat hina chu hitia chu tohgon chu um mong ding hin na, nagonna ho jong nahung lolhing teng lang ahile, tuhin, na lasa jong, ingailouna chu hung sot jep tan na, ngainom um kit tan. Ahile, nangin, ajo a chu, mipi hon angaisang la khat nahin sah hin na, tua hi, nangin nangaisang la khat nahin sahpeh kit thei diu ham? Henge kakipah e. Ngaisang tile kei lasah ho lah a hin na, kasei bang chun solfa them jong kahipon, hijongle Pathen in hatlou tah kahi vangin, Bible hoa imu bang uvin na. Pathen in kagam hung lhun kon le thil kidang tampi hung soh ding ana ti in na. Hiche bang chun chapang cha tahsa le lhagao a chapang hatlou tah kahi vang chun, nitina thilsoh ho hi, akivetna thuthang ho hi akijah teng ahile na. Pakai in, eiho, eihung puina diu hi anaitai ti hi kichen tah in akimu in na, hiche hi nikhat hi kagel in ahile kalungsunga hin la khat ahung ging in na. La tune sem them kahilou vang chu kalungsunga hin ahung ging in, hiti chun kahin jih tai na, la jih them jong kahilou hi, kana jih jong kana jih khalou hi, nikhat hi hiti chun kalunga hin ahung ging in, hiche la chu hile vannoi nitin thilsoh ho hi, phat nei dan a phongdoh e ti hi na, kalungthim a hin ahung ging in hiche chu kahin jih in na. Abaga sei sao be ta di leng hiche hi, kasei bang chun la tune ho hi kibol khalou hi jeh chun na. Hiche hi kahin jih na hile, hiche hi ajo langa kana min pha, kei dinga kapu Kaineo Touthang kati chu na. Ama hi ka phone kit ahi ta e, ama hi phat sima kasuboi jing ahi kei lasa chungchang a. Khatvei hi ka phone in, ama Tamil Nadu a um pet ahin na. He pu, hitabang bang hin nikhat hi, Bible kasima katao ahile kalungsunga hin la khat ahung ging in na. Hiti hin kajih jih ahile la khat hi kasuto e. Hiche kin la tune alona ji kahepon a tune hin nahin sem ding ahi katin na. Hijongle aman henge henge tin kipah tah in na tune chu hin sempeh in. Hiche la chu hin sa inge na. Kan hei kha hijongle nei ne thiam in. Vannoi nitin thilsoh ho ka ngaito ka vet le, phat umdan le mihemte hindan hin aphongdoh e, i Pakai hung na ding phat aphochen e. Nitin thilsoh hi i vet le, lungmong a umna thei phat ahi tapoi. Jesu hung na ding nikho anai tai. Kiging jing in Pakai hung nga ute. Ngai lheh jeng in a, kipah lheh jeng in ahile, hiche la nahin sah a kona kahin mudoh kit khat chu ahile, nang hi la sah seh seh hilou a, la sem them tah jong nahi in, na la chang jong agil lheh jeng in chule, akai dan jong angai in, napu Kaineo chunga jong ken jong avel in kipa thu kahin phong in, chule, nangin hiche la nahin sah a kona, la sem jong them nahi kahin hetdoh. Na bana hin question khat ahung doh kit in chu chu, nangma la sah la ahilou le, nangma hin la hijat na jih chuti lou a na, adang na jih um am ti jong chu kahin doh be nom kit. La hi, hiche chu khat ahi tan na, adang khat, keima album a jao khat na. Zion Gam Nom kiti khat hi jong hi ka jih in na. Hiche jong chu a tune hi ahi ahile, tua Pathen vahchoi lasa i nam sung uva, minthang mama, Haominlal Haokip na. Ama hi tune ka semsah ahi in na. Hiche jong hi, kei hin, hiche hi ga kisei sao be ta ding le, hiche kahin semna jong hi, ka nu le ka pa a kona ka jahdoh hin, 92, 93 dunga hin kei chunga nu hi neocha ahi, ana thi dan ahi na, boi lai phat ahi, chu ana kipeng lou lai hin chia chun na. Hiche ahin, ka nu hin agenthei dan ho hi asei ji in na, tu khonung jong khun na u nang chunga nu hiti ti ti ho hi, thu ho hi asei ji ahile aban. Chong chu asei ji in, chia chun ka puna mama hin na, acha khat amasapen khat in hitia adalhah thei chu kati kum 3 ho hile kilom in na, adalhah ha chun. Hiche chu ahin abana hin, kei dinga ka nu, ahing nu na, anu le apa, ka pi le ka pu jong hin na. An dalhah jou ahin ka nu hi lunghel hesi ahin na, ama hi. Akah le hin ka tabang, hiti hin mao tabang hin aum jing in na. Ahin chu ka vet na hin ani khat hi kei hin ka puna mama jing in. Ka nu koma hin hat lou tah kahi vang chun na. He nu, hiche leiset hi kikhenna mun ahi na. Phat khat le, Pakai mun sema chu i kimuto diu ahi na. Ipi dinga chu hin achate keiho, tua damna lai cheng ho na, keiho hi nei mu uva le kipah jing in na. Ache masa ho ka pi le ka pu ahi in chule, ka u ho ahin na, ka u ahin. Gelnan lunghel tah in Christian chondan dingin jong ahoi poi katin na. Phat khat le i kimuto diu ahi katin ama chu ka lhem in ahile ama jong henge atin na. Hiche a kona chu, ka thip lou vanga chu hiche a kona chu ken jong hiche la hi kahin jih doh ahin na. Zion gam nom mithengte lenna na, phat khat le i kimuto diu ahi ti chu ken hiche chu kahin jih a. Hiche chu tune chu tua kasei Haominlal Haokip hi kahin busah ahin na. Keima mong mong kajih chu hiche teni chu ahi a, adang vang hi aum poi. Ahile kipa um lheh in tua nahin sei pa jong chu, athusim nahin sei dan chu lainat aum in, lungset aum in. Ahile chong chu, nagel thei ding le chomcha khat nahin sahpeh thei diu. Henge. Zion gam nom mithengte lenna ka ngai ngei e, chung gam nom chu tahsan chate i lenna diu chu. Chua leiset gimna um talou ding, lhunkal ka ngah lel, ka ngah lel nge. Itih tah le ka lhung tadem. Chan chu hi hana. Ngai lheh jeng in, Ka vet vet le nang la sa, nang la sem, nang la sut na hin sa ho chu na. Lungsung atong kha thei lheh jeng in, chule ngainom nom jong aum in, na chunga vel kipa thu kan phong in, chule chutoh kilhon a chu la jih jong chu, hiche teni kal kiu seh chu hilou a, aban ban a jong nan jih jom kit ding jong ka hin tem kit in ahi. Ahile tu hin question aban chal kit hitin, lasa khat hina a hi, eiho society sunga hi, love song ahilou le gospel song iti uvin i khan uvin na. Hiche ho tabang hi mi umdan chu, love song jong sa ahilou le gospel la jong sa aum so so in na. Hiche ho chu oimo na vang chu hi poi na, ipi le la hin ngainom jong um in. Ahile nangma gel dan a hi, hitia kisa hi iti na gel am ti dan chu, love song jong sa thei ahilou le gospel jong sa thei na ani a sa khom ho hi nangma gel dan a hi ipi ti na gel am ti neo khat in sei. Keima gel dan in na. Hiche hi ase mong e jong kati thei pon na, apha e jong kati thei poi, ajeh chu mihem eima kigel gel ahi kati nom e na. Pathen vahchoi la sa ho jong chu Pathen in kouna anei a, Pathen in apeh talent te ho chu ama avahchoi ahi in na. Chong chu kipapi in love song sa ho jong chu ken jong ka oimo deh poi, amaho akigel, amaho le Pathen, amaho akigel lhah nau khat jong ahi in na. Ase jong kati thei poi, apha jong kati thei poi, kei gel dan in. Pam lheh jeng in mihem chu i lunggel kibang lou ahi in na. Koi tabang ham khat chun love song pum sa sa lou ding ahilou le ti jong um in tin na, sa kop lou ding ti jong um in tin, hiche ho tong chu ahi ding mong ahi in na, nang lunggel chu i he tauvin. Ahile tu hin lasa khat na hina a hi, nampi ahilou le namjem na, tua na hin kivon pon ve ahilou le sangkhol ho a jong hi, namjem chu hung kilang ahi in na. Hiche ho kiu hilou a, ipi, iti bol leu hen na. I hinkhoa jong chu i namjem kilang thei ahi in na. Mi lah a hin i nampiu hi iti lasa khat hina a hin ipi ti kichoisang thei inte tia na gel am? Neo khat nin sei thei. Lasa khat hina jat dang ho lah a i nam ga choisang ding ti chu na. Hiche hi keima ga het dol in, mun khat, mun khat a hi i ga che teng ahile jat dang ho lah hin khat le ni kimangcha ji in na. Hiche a kona chu ken ka gel dan a chu phat tah a hin dan na, character i hoisah a lasa ho in na. Character i hoisah a chonchan hi kitup tah a i um a. Pathen vahchoi lasa hihen lang love song a hi jong kati tapoi na. Hiche chu i sahna hi chena chu phat tah a i chepi a, kitahna hinkho i nei ahile na. Mi ho jong chun, kitah, mihem hi genthei hausat jeh a hi mi hi kimu ding ahi pon na. Mi chu akitah teng ahile na, akitahna pa chu min ahin mu teng ahile ahin mu sang thei hin. Hijeh chun eiho nam sunga lasa ho na, koi koi hijongle hin kitah tah in hinkho mang u hitin, character hi hoisah u hitin hile na. Jat dang ho mit hin mu ding chun na. O, amaho Kuki lasa ho na, tia hi eihin vetsang thei u hin na. Eiho lasa ho chu akineo poi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, tua kasei ma banga chu amaho in jong, Kuki lasa ho chu noise thei ahi poi na. A character akitah uve, atia hijong hicha chu, eijal a chu inam jong chu ga kichoisang hitin kagel e, kei gel dan. Pam lheh jeng in na, sei hoi lheh jeng in na. Ahi mama jeng e, inam jem ahilou le, ivon ho chu ahile, mi ho lah a chu, mi hon avet na chu, an vet uva chu hi jeng ahitai na. Ahile chuna bana chu i character pa chu hin vet kit ahin na, aching ho chun. I character a chu hoitah a ichon a, phat kitup keicha iman a na, hitia chu ihung um phat le chun, mi ho chun inampi chu ahin ja thei na. Hiti, kipa um lheh jeng in, hiche nahin seidoh chu, mi tampin phatchompi thei ding katahsan in na. Ahile, tuhin inam sung uva hi, pohnat na, pohnat o tampi um in pohnat na, inam sung uva, inam chendan u, ivaichat igenthei u hihen lang ahilou le, politics lama na, hijongle tampi mihem chun kinei hin, ahile, nangma jong chu, lasa khat nahin muntina nache le na hi, inam sung chondan u, umdan u hi namu tei ding hin na. Chua hi nam sunga hi pohnat thei, pohnat nasah pen chu um tei ding hin, chua chu neokhat nahin sei thei ding ham? Chapang khangdong ja kihin hiche ho chu politics, hiche lang ho chu eisei ding a chu kilom lou hin, hijongle kei lungli gelna neokhat gasei leng hiche a hi, eiho nam sunga dinga ken kapohnatpi pen chu na. Asei jousen, lamkai hihen lang, milham hihen lang, akoi kiti talou, kilungkhat ding, kilungkhat ding, kiti a kilungkhat theilou chu na. Hiche hi mi ding gel masa louva na. Ama chu pha hen lang hile kei jong kaphat ding ahi ti talou a na. Kei kaphat masatna ken nampi ding chu kagel khoh a na. Kitoh ding chu kadei ahile. Ti chu eima a kona ahung potdoh masat ding chu kadei na. Ajeh chu hiche chuti henlang hile, inam mong hi hung kilungto thei diu. Amasatah a hi Pathen het angai na. Nam lamkai hihen lang, hou lamkai hihen lang, ipi hijongle ijakai hi Pathen a ahi na. Pathen chu ihin het teng ahile eihon acham louva. Kilungto ute kiti jongle na, kiti ta hih jongle. Eima chun Pathen chu isunga ihin nei teng ahile chun na. Acham louva kilungtona hi um ding ahi ti hi na. Hiche kamu in. Hiche kilungto thei lou pau hi ka pohnatna chu chu ahi. Kipa um lheh jeng e na. Hi mong mong hi na, kilungto thei lou pa hin. Lasa ho keu hi pon, nampi lamkai ho na, ahilou le mi tampi hi, ikilungto thei lou jeh uva hi, kibung khanna, na soh ahin, hiche jal a hi, Pathen ihet a, ikibung khat, ahilou le, kipum khat pa chu na. Chuchu hin nei thei phat u le chun, inampiu jong hung khangtou thei ding tahsan um in, kineh um in, kipa um lheh jeng in. Ahile, tuhin, hiche tua ikihoulimna na, Impact TV Kuki channel hung kibol doh ahi. Nangma gel dan a, ichan in aphachom e, ahilou le, ipi ti kibol le, phachom be thei dem, ahilou le, nam sunga na, ipi ti kimanchah le, pha dem ti jong chu, nangma lunggel neo khat nei sei thei dem. Henge, keima lunggel hin sei ing kating na. Kasei khel jongle mipi te hon ngaidam uvin lang. Hiche hi, Impact TV Kuki channel ahung kipudoh hi keima gel dan in ei Kuki society sunga dingin jong aphachom mama e kati nom in na. Ipi jeh ham itile aneo pen a gasei dinga chu, ei Kuki society sunga hi lasah lam hihen lang, politics lam hihen lang, hou lamkai lang hihen lang, ipi ipi hijongle hin minthang hi um tho na, mi het hi aum mama jing in. Ahinla, keima experience dungjuia na, keima khat dungjuia kagasei dingin jong. Mi khat chu, ama chu aminthang e tia le chun, akichen khom, gamsung khat akichen khom jeh a alim mel jong kihe kha lou na. Hiche chu ahin, hiche hi, Kuki channel hin nei uva phatchomna chu kahet dan chu. Hiche, tuni tabanga talk show ho na. Hiche tabang platform jong hin nei thei uvin. Hiche a kon hi khat le khat kihettona jong um in lunggel jong hung kisei na kihet thei in. Hiche a chu politics langa lamkai ho khat in jong. Tia chu kihoulimpina ahin nei teng uva jong le amahon nam a dinga aphachom ho chu ahin sei ji teng uva jong le gala YouTube ma hihen lang a TV a hijongle abe ho chun kiphatchompi ana. Keima gel dan a hiche chu ahin chule aneo, tunia gasei dinga, kei imacha lou pen kahin lasa ho lah a jong na, aminthang jong chu kahi nai pon ahung kipan tia jong kahi in na. Tuni chan gei, tuni chan a keiho tabang jong tuni hitabang platform na. Eihin pe thei u hiche Kuki channel kinei hile na. Um thei lou ding ahi na kagel dan a. Hiche hi aphachom mama e tin kagel e aban le. Hiche hi, nam sunga iti kimanchah le hoi ding ham nati chu ana, aban nampi hin kitosot hen lang, Mizo, ajapha chan hin, subscribe kibolpi hen lang na. Hiti chun kitosot hen lang, aban le hiche Kuki channel a lamkai ho, producer ho, ahin lamkai ho hin jong le na. Kilungto tah in, mipi eima chang level ding hilou in na. Mipi lung, nampi a ding hin natong thei u hen lang na. Tua atohna ban uva chun na. Pan ha la u hen lang hile, hiche hoi ding in kagel in na. Mipi hon tosotna jong ngai mama in na. Mipi hon jong kitosot thei le ti hi kagel ahi. Kasei khel a mai le ngaidam uvin. Kasei khel, eima gel dan kisei hin na, nangma gel dan chu ahoi lheh jeng in, nasei hoi mama jeng in, kei jong kalung alhai lheh jeng in na. Ahile, tuhin achaina dingin, nangman mipi ho koma kipa thu sei nom ahilou le, temna nom na, nanei ho jong tampi um mai thei hin, hiche chu, chomkhat phat nahin kilah thei hi. Kakipah e. Mipi ho henga, kipa thu kasei nom chu hi ahile, tuni chan geiya Pathen vahchoi la ho, keima chang level a hijongle na, hiche hi, kahin sahna taona ahin pan hu ho, ahilou ahile, kipah tah a, kalasah ho hin ngai ho, ahilou ahile, ahin phatchompi jong chu khat le ni chu um tei ding kakinem in, hiche ho jouse jal chun, kipa thu kahin phong in malam a jong, chapang khangdong akihi in lhepna hi atam in, hijeh chun, nitina kimanchah ding dan Pathen vahchoi la sa khat chu character hoi ngai, ahinlah mihem chu lhinna kinei lou ahi jeh chun, thil neocha cha a ahilou ahile, suhkhel ahilou ahile seikhel tampi hi aum jin, mipite ho henga temna nom chu hi ahile, tunia keima chang jong hitalouvin lasa ho jouse a dinga kahin sei nom chu ahile, seiset tah sanga, ahithei lou, ideilou nalai u aum ahile seipeh a, tosot jo ding, taona toh tho a, tosot ding hi temna kanei ahi, kakipah e. Kipa um lheh jengin, tuni khoa, chulai muna nahung a kihoulimna hi anom mama jengin, na ken jong thil tampi nangma konin kahetdoh be in, nachunga kipa thu kahin seiyin, chule achaina a kahin vailhah nom chu, tuma khoa, namabana natohgon ho, lasahna lama album sem be nahi henlang ahilouleh, kin hoilai lai nachena ding ho hijongle, hung lolhing jingin lang Pathen in nahin umpi jingin tin na, hitichun kahin vailhah nom e, kakipah e. Kakipah e. Kipa umin tuni khoa gospel lasa Thethem Khongsai toh ikihoulimnau chu hichan chu ana hitan, tu imakho uva Chipin Thei Talk Show a koi chu guest a ana panga ahilouleh ipi thu ina kihoulim diu ham ti chu mipite hon thanom tah le, hetjingna, hetnomna neipuma ina nga jing diuvin kahin tem kit in ahi e. Kakipah e.